Pindah ni, pindah. Ayo deh, kau ni. Namo yang kita ni? Hah? Yo. Namo urang apo, ah? Namo yang kita ni. Wah, bagantuang di batang salai gini, ya. Yo, den siap-siap, ya. Nak pakai bibek, bibek, pakai tawa, tawa. Limon, limon. Nah, cik, pindah ni, pindah. Ayo deh, kau ni. Ini kalian berdua. Wah, ni tinggi apa? Iya je lah, gitu. Ah, kau pasal kau, eh. Apa namo juang tu, ya? Kalau dibuka di belakang kawan, kecoak manempel kawan dulu. Nah. Sehat, Mo? Namo den cak sobuik apo nyo tu, Kak? Namo wan aja sobuik. Namo siapo? Namo wan siapo? Ko namo Angelina Bella, eh? Dulu kawan galau di tu kubua. Yo, jan di sobuik. Mati dek berubek. Galau dah ni. Nah, apo lah dek YouTube tu naon lah? Apo lah? Anjing pakon dik Angelina, eh. Apo tu? Apo lah? Dah, meh, boleh. Anjing main mano? Jawai lai. Jawai je abih rimbo, pandik rimbo ni, men. Rimbo kan rimbo. Sanak anjing tu lai siko mah, rimbo lampu abinyo lo godang lai mah. Anjing kan godang tu rimbo abih lai ni. Sakali. Oh. Dia pakai umur ampai mah. Itulah monton tak ko. Pi ka baburu rokok. Pi bubolek. Ah. Jennifer. Jennifer. Iko rokok dak liga apo dah, ya? Internasional ya, Rak? Internasional tu, ya. Ah. Limau Jennifer. Ah. Sok tanggal sapo? Bukit Banawa lagi. Tu suhu tu dia ni duduk tu, men. Tato tadi ka, men. Tato ancak ampak den suhu. Anak gadih yang congkong. Ah. Ah, ampak, men. Tato di. Ko Mardi balian je lai, eh? Eh, lah pasan tadi. Alah? Lah. Lah malapor ketua tadi. Adi tiket ke, dek bayar ke tadi? Lah, apo je, je? Ah. Si tawa si dingin. Hop. Kau conjol mah, kena ya mau dijak. Eko anjing ko, kok gora dek den. Dia turun, eh. Eh, pek nak mancakak ni, eh, pandai gilo nyo, eh, den. Jadi baduo tu. Eh, kecuali dek. Alah, kan. Eh, babayo kan. Ha? Ayam ibu dia makan, oh. Kambiang sia, ampuik ikan ni. Lama. Luntur bulu dek, oh, dak putiah bulu dek, oh. Ui, bulu dek, oh. Putiah bulu sudah tu dek ni. Ni ado nasi siso, Bek. Ai. Ah, entah siso si anjing wah, kok tu. Oh, gila ni, men. Kok ambil ompek, ya. Ya, lu anjing. Tu nasi siso anjing aja tu, deh. Eh, lo kene anjing lah. Dia nana cocok anjing nana. Eh, cocok nana, wah, dia kan cocok, wah, lamo nana mah. Pembikin lo ndak ni nak. Ya, tu lari. Dari dulu ya, kok tu lah. Kita tak boleh buat gini. Weh, nyo bori kampuang mano? Kampuang lah lamo lah kan. Oh, sampai sabulan ko leh. Berenggen jo singa bek kati urang. Ado tampek togak eh buek ni. Ambek lah eh kayu. Ka suruh lo ko, men? Eh, babulu-bulu anjing si sobek. Oke, dia. Oke, dia. Bolok ni. Apo nyo, eh? Ende, ende. Hebat anjing duo ko. Itu, ha. Barenggas mainnya, bro. Dia nambek lepas tu, boleh kayu nak satang tu. Ah, dia tabalik kayu, dia bulek ko, awak nak datang. Lah bisa je kan, kan mamaja unggeh. Senggok di kayu je. Tak perlu bu pandi ni. Samo sotong. Karano dapek lalok tu di kan. Mana? Lalok, lalok ubek tu, ri. Kurang sudah undo dak, dan nanti ka alamat. Jangan suruh di pamatai jauh, ya. Yo. Ni dah kapuk ni, dapek ni. Kok dah kapuk urang ni? Palu isi di lender-lender dah. Manjuik kaluar mak di pagi ni. Ha, tangan John dak kuat dah. Bela itu darah dia. Apo lah, ayam. Tu dak lah jadi, dak lah. Ikuti lah, mua kan. Boleh je nak duo dek. Dia lupa dicoba induk. Dan apo dia tinggal kan? Duo sangai. Ada yang buat apo di batang eh? Kote kontrak kan?